Pescar un poquito los días. Laila hoy quiso que le hiciera una trenza, así es que viene trenzada hoy y ya viene lista. Qué bueno que te pusiste el suéter, Laila, porque está fresco. Hoy está más fresquecito. Vamos a bajarle, llevo su lonchera. Hoy estamos aquí, es domingo por la tarde y las niñas quieren quemar bombones y estamos aquí cortando algunas ramas secas. Vamos a acercarnos aquí donde está Roberto, en estos árboles que encontramos, porque la mayoría todavía están verdes, entonces no encontramos ramas. Aquí está Emma que les quiere enseñar cómo hacer las marometas. A ver, Emma. ¡Guau, Emma! Muy bien. ¿Otra vez? Okay. ¡Guau, Emma! Emma últimamente anda haciendo marometas, así que nos quiso enseñar. Estamos aquí atrás de la casa. Este fue el único árbol que encontramos que tenía ramas secas. Y eso porque al parecer este árbol se cayó. Estamos observando con Roberto que al parecer este árbol no sé cuándo se caería o se quebraría, pero aquí podemos ver que está quebrado. Estamos agarrando ramas secas para poder quemar, niñas, porque aprovechando que mañana no hay clases, queremos pasar la tarde afuera con ellas. La tarde noche aquí afuera. Ya llevamos aquí la grilla. Cuidado, hermana, todavía te lastimaste. Te lastimaste, ¿verdad? Ten cuidado. Mira, ahí con Roberto. Todavía se siente caliente, pero ya ahorita empieza a hacer airecito fresco y ya va refrescando el clima. Ay, me espanta. Ten cuidado. Hola, niños. Ay, Laila. Mami, yo quiero hacer
Hoy estamos aquí en el parque con Laila y Emma. Está un poco fresco, pero el sol calienta. Ya desayunamos y decidimos salir aquí, ya que Roberto le tocó trabajar hoy. Y aquí estamos. Y Laila le enseñó a Emma a pasar el pasamanos. Así es que ahorita Emma lo va a intentar solita. Así es que ya Emma logró pasar el pasamanos. Solo estuve ayudándole abajo por si se caía o algo, pero realmente ella lo pudo hacer solita. Normalmente yo le ayudo, la agarro de un pasamano al otro, pero ella lo quiso intentar solita. Así es que eso es bueno. Ahora ya voy a pasar los pasamanos. A punto de Ahora Emma les va a enseñar en este que está aquí. Vamos a la chiquita. Así es que aquí en los parques lo que ponen es como madera quebrada. Esto es como tronco quebrado. Esto es lo que ponen en la mayoría de los parques donde los niños están, incluso en las escuelas, para que cuando se caigan, pues los niños no caigan sobre cemento o sobre así allá también. Y estos son de plástico, un plástico bastante resistente. Este es el parque donde los niños juegan el béisbol. Las niñas juegan el deporte que se llama softball. Aquí hay casas atrás. Aquí está Emma, la vamos a encontrar. Me voy a esconder, pero no me van a encontrar. Cuenta hasta 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a buscar a Emma. ¡Bú! Te encontramos, Emma. Ustedes se tienen de esconder y ya vengo de cuenta. Ok, ahora nosotros nos vamos a esconder. En este árbol y hasta el árbol. No les puedo contar porque es un árbol, pero creo que ya viene. No me importa. Me enseñaron el parque de los chiquitos. Ese es el parque de niños más chiquitos. ¿Y esto? Pero a Emma le gusta todavía jugar en este. Porque tiene un avión ahí. Oh, sí, tiene un avión. Tengo 5 años. Ya ¿Este está el es ocho? 5 de 5 años. No, este es 6. A ver, vamos a contar los números. 1, 2, A ver, otra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ahora Laila nos va a contar los números en inglés. ¿Ya? Y Emma. Emma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¿Cuántos números hay? 9. Muy bien. Mira, estos son los coches diferentes que siempre venimos en los Ujú. Aquí es donde juegan los niños. Oh, aquí pueden jugar los niños, ¿verdad? A ver quién gana. Ok. Yo estoy acá. Vamos a sacar esto. Mira, Axo, ese saco. Yo quedo aquí. Es que se lo esperaba. Ya gané. Ya gané. 1, 2, 3. 1, 2, 3. No. Yo ya gané. Ok, ya. Ahora vamos a... Te voy a enseñar algo chiquito. Aquí, ¿verdad? Voy aquí, ¿verdad? Ujú. Espérate, pero no haces nada. Ven, no. Van a hacer... Muy bien, Emma. Perfecto. Tú puedes. Mande. ¿Te ayuda? Rafa, Ok. tengo una mano. Pasa a la otra. Déjala fuera. Pasa a la otra mano, María. Pasa a la otra. ¿Sentiste como que te estabas cayendo? Mamá, voy a poner los dos. No, como. ¿Lista? Sí, Vámonos. no, Perdón. sí. Ya le dio sed a Laila. Vamos a ir a la Yo casa. también, vámonos. Es que la casa nos queda por ahí atrás. Vamos a ir Y caminando. mañana vienen estos parques. El parque. Vamos a hacer un parque. Sí, complicado de grande. Como este. Más Mm.